Oh
Uyinkosi yakho konke, uyinkosi elungile, uyinkosi yaphakade. Ekuseni uNkulunkulu siyabingelela kuwe, sithi sawubona. Ekuseni uNkulunkulu sawubona, sawubona, sawubona ekuseni. Cela bakosha thandi babakhathali babashaya. Cela lebekhatha babakasha thandi babashaya. Sawubona uNkulunkulu olabakoshaya. Shemendele bebebe shakhathali babakosha. Mandali bakosha thandi bebebe shakhathali babashaya. Sawubona moyigcwele, sawubona moyigcwele, sawubona moyigcwele, sawubona moyigcwele, sawubona ekuseni uNkulunkulu olungile. Eneneni uyabantwana bakho wena, uyabaweza ngaphesheya. Singobani thina mawungekho wena, singaba intoni ngaphandle kwakho. Sibonga ukuthwalwa nokuthandwa nguwe Baba wethu namandla. Izwi lakho ngozilithi waselihlwitha singalindele. Nanamhlanje sibongile ukwenzela incebe engaka yokuba sibizwe ngoba singaba abantwana bakho. Siyabonga bantwana, siyabonga ekuseni. Eneneni moyingcwele, uthando lwakho siyaluva. Wathi umhlabelelile ubanzi lujulile, lubanzi lona lodwa uthando lwakho. Sibonga uNkulunkulu onguwe, awutshintsha uguquki. Wena uyasithwala, uyasiwona Thixo wethu namandla. Siqhekekela kuwe kodwa siwone wena, siqhekekela kuwe kodwa siwone wena. Anamana shantali babashaya, librakatale bebe shantali babashaya, mandrali bebe shantali baba. Siyabonga Zulu, siyabonga uNkulunkulu, siyabonga, siyabonga, siyabonga ekuseni, siyabonga. Sesikhona moyigcwele, size kuwe. Zikiseka ke, zikiseka ke. Cala nakosha. UNkulunkulu, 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 UNkulunkulu. Siyabonga, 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 siyabonga. Wena ungcwele, wenza amakholwa engcwele, ngoba wena uyiyo ingcwele. Siyabonga, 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 siyabonga. Inamarosha inamarashaya, ripa ashata lebebebebe shaya, mandra libaba shata libaba shata lebebebebe shaya, ripa papa lebebe shata libaba shaya.
Ingelosi zonke ziyazulisa. Sethula impela zithungwele. Wena ufanele sizoba ufanele. Ingeko yonke ufanele.
egameni likaYesu. Amen. Amen. Ngayiphinda nje kancane egameni likaYesu. Yes, amen. Siyabulela kakhulu egameni likaYesu ekuseni egameni likaYesu. Kabuliseni umadolwane wakhe mhlawumbe kumbambe isandla umgqibela izolo. Umgqibela izolo umbamba nje ngesandla nje. Ngisakona bathandekayo. Senzele ukuthi singalali bathandekayo egameni likaYesu. Singalali. Hallelujah. Ngakakholwa egameni likaJesu sepha ezinalini wakho inkonzo ke ilandelali inabakonzo kuthiwa ngumlalisi neyiphilali ikhona le nto kuthiwa ilala intoba nakonzo ivelithi kuthiwa ziyemlalisweni nikona bathandekayo neyiphilali yona leyo yavele yathathela nje inkonzo yasebusuku yavele yathiwa nje uba kusemlalisweni nikona bathandekayo. Intale imikhumsho ukuthi cross night prayer egameni likaYesu siyaziwayo nje kuba kusemlalisweni egameni lenkosi uYesu. Amen. Andike ukuthi hayi amaqhobhoka bheka phi bathandekayo emlalisweni. So oyini bathandekayo insesikolo singabusemlalisweni. Hallelujah. Egameni lenkosi uYesu. Hallelujah. Nikona kodwa bathandekayo. Nikozeli egameni likaJesu. Hayi kuncinci njenzo kuthethwa ngibona nabali ngakanani egameni likaJesu. Lento ngizoyithetha ilingana nami egameni likaYesu. Hallelujah. Angibona ukuthi zakuqina bathandekayo. Izama lengoma ukwenza ngoba ni understand ngoba icile nizoyithetha egameni likaYesu. Amen. Nisekhona abantu bazalwane. Aninelanga kodwa. Sakholwa sibancane. Kuleli vangeli sakholwa sibancane. Kuleli vangeli sakholwa sibancane. Kuleli vangeli sakholwa sibancane.
ukushumayela siyavela yenza egameni likaYesu. Kodwa ke siyabulela kakhulu egameni likaYesu. Sana salanda zizongoma egameni likaYesu. Jesus. Asilanda zasiyibona nje egameni likaYesu. Salanda egameni likaYesu. Amen. Nkosi yami. Egameni likaYesu. If uyazijonga izingoma zigcile kakhulu apha ezweni egameni likaYesu. Ucula izigaba phaya egameni likaYesu kakhulukazi egameni likaYesu zikhonjwe kakhulu apha kwizibhalo. Kuna mhlaba yonke nomcebo kuhlanganwe. Kodwa phendula. Asizwe ihlabelele egameni likaYesu. Savuthi. Yithi umcebo kuhlanganwe. Aphendule. Abantu babone. Nkosi yami. Ngoba amavuso ngefana egameni likaYesu. Njengoba sengicacisiwe ke mthatha egameni likaYesu. Okwakujileyo bazalwane kunjalo egameni likaYesu. Ndiqolise nje uba sifile late egameni zibe khona nje izinto ezibekwisile phazamisa uba side siyenze egameni likaYesu. Kodwa ke sesikhona egameni likaYesu. Amen. Nditshatile ke bathandekayo egameni likaYesu. Ya ndinonkosikazi oyedwa egameni lenkosi Yesu. Ongumntongomama egameni likaYesu. Ndiyathanda nje icacisa loo nto ngoba imitshato seyikhona mininzi egameni likaYesu. Bengibona kwezinto ze-social media kukhona umama otshate nenja egameni likaYesu. So funeka uqiniseke uba nomtshato ngohlobo lakho egameni likaYesu. Kwakhona omnye otshate no-teddy bear egameni likaYesu. Ngozininzi izinto ezikhoyo egameni likaYesu. Abanye batshate egameni likaJesu nee-robots egameni likaYesu. Abanye batshate besisine esinye egameni likaYesu. So nditshate ngumuntu ongumntongomama egameni likaYesu. Awu amen. Alibonke egameni sindisiwe ke izono zami zixolelwe egameni likaJesu. Ndinesabelo ke egazini likaYesu. Ndinabantwana ke ababini uThixo andiphe bona ulungaka nokungentanga egameni likaJesu i-boys. Amen. Ndimqolisela ke sibali nkosikazi uba uyaphangela kusasa egameni likaJesu. Amen. So ebethandile uba ke abe kunye nathi. Amen. Ndibulisa ke abazali bonke ndihamba nabo egameni likaYesu. Amen. Ndibulise ke tata egameni likaYesu nabazalwane ahamba nabo egameni likaJesu base-Body of Christ egameni likaYesu. Amen. Ndibulise ke kakhulu bathandekayo kwinkosi inkunzi egameni likaYesu waseNazaretha. Amen. Ndibulise ibandla lonke likaKristu egameni likaYesu. Amen. Ndibulise phayana egameni likaSithatha umfundisi phansi egameni likaMfundisi uJimmy egameni likaYesu. Amen. Haleluya. Ndiyababulisa ke abafundi egameni likaYesu nabahlabelelayo egameni likaYesu. Amen. Ngokukhulu ke bathandekayo ukuzithoba ndibulisa ke i-host yethu utata walapha ekhaya. Amen. Utata uNyokwana. Haleluya. Ndicela ke simshayele izandla bathandekayo. Bekunganqabanga abashumayeli into yokubana akanobabiza. Wathanda into yokuba nathi nje sisuka ngapha eDelft sizophrocess ivaneni egameni lenkosi Yesu. Asimthathi kancinci ke loo nto tata egameni likaYesu. Asizoba ngathi singabantu ababona besikudizeva ukuba apha. Haleluya. Nakweli bandla lingaka. Haleluya. Kodwa nje sibonga uThixo koyena wathi mawuthandaza ngalo mhlangano sabekeke ezinhlizweni zakho noma. Haleluya. Ukuthi singaba khona nakule theme uThixo ayinikezile ukuthi makuthwini kwenziwa kwayo. Haleluya. Nabambulo aso siyabulela kakhulu ke egameni likaYesu ngalonto. Amen. Ndiyithethe loo nto ndithi akho mntu koyikushumayela njengamntu. Ndimncokolela lapha evekini ndithi hey tata ndisendiyoyika egameni likaYesu. Ndimane ndibona apha kwaba-live ngoma hey kuyashumayela lapha. Haleluya. Ngoku inabathiko le nto ndizayithetha mna iyawuviwa ngoba yeyi inamandla into eqhutywa phayana. Haleluya. So ndiyabulela ke bathandekayo into yokubana
nami ndiphumelele ndibe khona egameni likaJesu kuyo ke lenkonzo yanamhlanje. Amen. Ya ndipha eDelft ke ngokuhlala nangokukhonzisa ndipha eDelft. Amen. Lokho abaninzi bandazi egameni likaYesu. Amen. Ndipha eDelft naseLowa. Hallelujah. Nase Eastern Cape eTsomo. Amen. Egameni likaYesu. Inkosi ke ingithembe ngabo bazalwane bezondawo okwalokhu nje. Amen. Ngithatha kancinci ke Lord. Amen. Egameni lenkosi Yesu. Siza ufunda nje umba omncinci ndithandaze egameni kaJesu sihlale phansi. Njengoba bendithilo ixesha lami ke sendilithathela lapha emhlabeni nini egameni kaYesu. Ngoke senjekile 30 minutes cha. Ngicela uqale makelwane ushikelwe 30 minutes cha. Egameni kaYesu. Uthaya makelwane ushikelwe nje 30 minutes cha asuke phambi kwethu. Egameni. Hallelujah. Hallelujah. So, ushikela 30 minutes cha egameni kaYesu. Amen. Ushikela nje 30 minutes cha egameni kaYesu. My God, ndiyakolisa. Hallelujah. Egameni kaYesu. Futhi ndithetha la ndikuthi yiko 30 minutes cha bathanda. Iyaba nguThixo uyawudlula. Nibala badala. Yabona naba bazalwa bavuthayo. Hallelujah. Makasifunde ke itheme yalapha ekhaya egameni kaJesu. Osifundela nje kabandi ezaba ngasesibaleni egameni likaYesu. Kwenza njengoba abonwe uba nguye ufundayo egameni likaYesu. Hallelujah. Ngoba nalapha ebukhoneni wena yonke into yenza uyenzele inkosi. Hallelujah. Ngoba ungakholwa ujayivela ngasesibaleni egameni likaYesu. Ngoba ngosokusemkhoneni khawuyenze ke ngoku uphi usemkhoneni. Nikona bana ngoba kukhona nenhlolo izofunda iBhayibheli. Nikona bathandekayo vela aqola uba ukuthi wena ndifunda iBhayibheli mina bulacawo. Nikona bathandekayo. So nawe sizokhuthaza nawe nxa ufunda iBhayibheli ba iyafundwa ke iBhayibheli epecaweni. Hallelujah. Sizobethelela nento ethi iyaphatha iBhayibheli noba isefonini egameni lenkosi uJesu. Ingabe ngathi ubheke emnqomo sikonzweni. Ngithani amen ngalo bathandekayo. Hallelujah. Noba isefonini kodwa mayibe khona nje into ebonayo basikhilephi. Nikona bathandekayo. Ya ingabe ngathi sibheke emall man. Alibonke igama lenkosi uJesu. Ya ngomso kodwa akawufunda apha kuwe. Hallelujah. Egameni ngandifundele egameni likaYesu. WaseNazaretha. Ndiyamcenga uThixo ke egameni likaYesu. Ndincoko loluhlobo nemali egameni likaYesu. Utata kondizana uBishop Mahlasela egameni kaJesu wayeme oluhlobo bathetha gqi bahlale phansi. Bayikhona abazali baseBBC egameni kaJesu. Into yabi lapha qha ayidluli emveni kokuba bahlale phansi. Nengoku yoba egameni kaJesu. Yamthika egameni kaJesu. Hallelujah. Yeah. Funda ke egameni kaYesu. Silekoze encwadi Exodus chapter number 3. Yeah. Verse number 7. Yes. Ifunda kwiBhayibhile uNdikhoyo. Yes. Waqhuba ke uNdikhoyo wathi, Yeah. ngenene ndiyibonile imbandezelo yabantu bame yiphutha. Ngenene ndiyibonile imbandezelo yabantu bame yiphutha. Yeah. Ndisivile nesimbonono sabo ngenxa yabo betshutshiswa. Ndisivile nesimbonono sabo bethenza ngabazalwane ngenxa yabo babatshutshisayo. Into yokuqala apha uThixo utata uze nayo phakathi uzweza naye egameni lenkosi uJesu. Na wayiveza yonke into yokubana bukhona ubungcwele obufumana kwindawo omnikuyo. Nikona bathandekayo ngoba awukwazi ukuthi sowukhona ebukhoneni kodwa ingaku affect le nto yobangcwele. Kama nithetha kwabasizwe namhlanje. Nikona bathandekayo. Ya iya lento ke ngoku ndizalwe eZiyoni mina ndaphehlelwa khona ndamkela uYesu ke ngoku ndedlula. So awuzukhuleka ngoba ndithetha inkonzo yasekhaya. Nikona bathandekayo. eZiyoni ifundiswe kakhulu lento yoba xa ungena eminyango shiyo jips namaphaqa eminyango ngoba le ndawo kuyo ingcwele. Nikona bathandekayo eneneni ke bazishiya izihlangu eminyango kodwa ingaphakathi lava liyo lento bayishiya.
bathanda ngoba bane-understanding yoba uthetha uthixo xa kukhululwe izihlangu. Ngibona abathandekayo naw bavele ke ngoku bayenza le nto yabonakala kodwa inhliziyo ayikhululwanga. Sengathi ndiyaqala ndiyathetha ke ngoku ngibona abathandekayo. Okwesibini eyenzekileyo sebezikhululile izihlangu kwenziwa xa befika phakathi kwenziwa inkonzo yemibhedesho. Ngibona abathandekayo xa sekendityhile ilizwi lonkonzo. Okwesibini phambi koba siqhubeke siye kwizwi lanamhlanje kuzoxoxwa kulo masiyenze inkonzo yezikhubekiso. Ngibona bazalwane sele izihlangu zishiywe emnyango kwazokwenziwa imibhedesho. Emveni kwemibhedesho kwenziwe inkonzo yenhlambuluko and kutshintsha nethanti yabahlabelelayo ngoba kuthiwe hlabelele okanye hlambulula ucela izono zakho. Aphakame kwalona ukumbingeleli wenzisa inkonzo yenhlambuluko akathethisani nalona bebanga izikhundla. Kodwa ngiyashukela kodwa namhlanje noba le nkonzo idekwa ukuthi mayenziwe kwalona baphakelayo akekho njalo. Iqale kodwa ibe i-restation ndiyabulisa yonke uyobulisa namagquba asikhalela kamandi nengumqubo uthe wavuma sangena isikhubekiswa ndinaso ndithe ndamkhubekisa ndimxolele kodwa abantu ababulisani balityhililizwi besebukhoneni and basesimeni sokukhonza. Ngithanda abazalwane but inhliziyo yabo alamakhosa. Ngithanda abathandekayo ayikho kule nto. Ngithanda abathandekayo now siyabeka ukuthi masicele zona izono and kuhlanjululwe uphakama oqala landele owesibini noma unempundulo ayishiye endlini uthi kodwa ngithanda mkhubekisa ulabakashatalibabasa ebathandekayo noma udwanelwe ngumona ngoba umono sisifo esibamba amakholwa. Sacela ndikonze sisi izihlangu siba zikhulile emnyama and kwavula ivesi yokunxiba izinxibo nezibulabula xa bekutyiswa zona kuthiwa sinxitywa xa unje kodwa basinxiba benze njani benjani. Now sifumana apha ke ngoma sesibuya ke sifumana apha ke ngokumozisi ufikelwa yilaa nto amaziyona ayiqalileyo waba ne-encounter nothixo abantu bengekho ngoba inamandla into oyishumayele ebantwini uqale wahlangana naye uyedwa. Ngizona bathandekayo now ufika ke ngoku uthi hey bazalwane kwakungekho nomuntu onokwenza nto kumozisi kodwa into eyayiphambi kwakhe yayizizimvu nazo nezo zivanye baneshumayele ngehlazo kamozisi. UMozisi bazalwane ungumqasho wasebukhweni and nendawo ahlala kuyile ndoda ithintshwe ngumfazi yayehlala ebukhweni sithi isidima sakhe. Sithetha kuqala ngendoda noma ngabe ingene ebuhlanti ithethe abakhoyo banegunya banasinomusa nguwe ngoba wena kuthathwa wena bazalwane nikhona kodwa into yayimenza uMozisi noba seyedwa angabuye endlini izimvu zingekho ngoba ihlazo lokuqala lihlala kulo mfazi. Okwesibini ndilusa ebukhweni iyoba lihlazo noba lifika izimvu zikananazala zingaphelelanga. Uba makaqiniseke ngathi nabo noThomi because oThomi bazokuza uba sawudume lapha nje umfazi omthandela kangaka. So yamenza uba angakunaThomi kokuqala
basuko jonga bakasewuhlangene naye usukela ngabantu akade ubathanda kodwa baluze ngenxa yento sowunayo. Hayi kodwa bazalwane sebathi bandla ngendima namhlanje. Okwesibini ke ngokuthi sesekukhona kapolisi izimve ezazikhokhele nasigadayo kuyanyanzeleka zibuye ziphelele ngenxa ye-reputation yakhe khona ukuze kubonakala ungumkhwenyana nokhathalayo. Ufika ke ngokusehlangana noThixo eyobona kuthi no man Moses siyabona uyakhathala. Ndingeshumela kodwa namhlanje nesibona siyayibona Moses uyakhathala uyakhathala futhi unenkathalo ngezimvu ezi. Okwesibini into eziphethe induku uyiphethe iyacela ukuthi noba kungafika amahamu nayo into oyixhobele uzibethe. Kodwa bawukasibi ingxaki kuMoses eyona ngxaki enkulu yo Jesus eyona nto ebangela bake ngokuvele le voice yokumoya ingcwele atshise ukuze asondele ashiye izimvu kuvele lezwi lithi ke ngokusuka Moses khulula imbanda noma ukhathala kodwa unasi isono sibalekile liphutha. Le ngxaki yoba ndiqala ndikwazi ukuthetha nawe ngoba kwizandla zakho kunasi sidumbe esikhoyo owasibaleka wasigudukela. So ukundibona kwakho kuhle kodwa khona into efuneka ngiqale ndiyilungise kuwe ngoba ndiyayibona inkathalo yezimvu ngoba uyinkokhele enhle uyakwazi unakekela kodwa ingaphakathi lakho nasi sidumbu owasingabe sathi ufika ke ngoku utata mntana uvuze naye nami nathi kabaka usena uthi ke ngoku njeba sisithe sesihlahla ndiyabona manje ndiyabona kodwa ingxaki ya Moses awukwazi uyondilandela uIsrayeli unesidumbu onaso wena uyimedara wena and esisidumbu and oyikhubukelanga lento wayibaleka ngokuthe sobona uba iyaziwa wabaleka. So kukhona abantu abathi inkosi befana kukuba kude le enkosini bathi basakhweletelwa sizono zabo abangazigubukelanga babaleka. Yosumela namhlanje babaleka inkosi ifuna ukuncokola naye but ifika phezu komuntu onezona asibalekile. Inkosi ifuna uthetha but kuneziso owazikhuphayo ngozokona athi uyahlabelela uyathumisa uyathandaza kodwa xa sowufika kwelesithathu izulu kunento ekutsalela phansi into yazi wedwa and umoyingcwele uyamangala ngawe. By the time Abel ukhayeme bulalana uthi qathatha uthi umuntu akwendle ivuka la nkani yoba ndingumgcini but iqhubeke yonke le ncobo ke ngokuthi guquka yonke ngathi ke ngokisono senze njani sikuthumile emveni koko wenza njani wena silawu. So ukuze singene ebathandekayo sidlule kunento ekumele siyikhululile kuqala kunezinto sesikhona izinto esesihamba nazo kodwa inkosi yamangala ngawe. Nawe Moses ubuya kulongqale ngokuthi wakhulule imbadada wakhalisa wakipsela pha imbadada waqala wathetha uThixo waqala wenza njani wathetha uThixo uthi ke ngoku lo mhlaba ukuwo wenze njani ungcwele awukwazi uba sekukhoneni kushunyela izwi lenkosi ubuyifana kusasa. Yini kunezekisa namhlanje ekseni khona babunesiqale kona athi mayiqale kimi lemvuselelo mayiqale
kimi Sikuselele Jesu wabonakala ke ngokubuthixo uyibonile ba leni nayo inhliziyo yokundithanda lonithobela kodwa into emandiyenza makaqala khulule makaqala enze njalo nyanithe sokuqala yayiveza isign yokukhulula because iBhayibheli wahlaba ngenhloko ezantsi ngoba wayengafuna ubona yavela ihumbleness yakhe ukuthi kukhona nobhaqile uyakwazi uba transparent ukuthi into uthandaze ngathi umbuke esipikini ukuthi inkosi yabona mina ndinje noba abantu bathi ndinje kodwa uthi inkosi mina ndinje uDavid ndiyabangela ba enzelwe masithi ngelixesha likhoyo iobituary ethi uDavid uthe elikhonzile into isizukulwane esizukulwane esaphila ngoba bathanda walikhonza ixebo likaThixo esizukulwaneni sakhe lithi walala ubuthongo kodwa sithetha ngendoda ibikwazi uthatha abafazi babantu indoda ibikwazi ukubulalisa nohamba befuna uthatha ngenkani kodwa simfumana kubhalwa kakuhle ngaye nasemlandweni kaYesu kwiNew Testament uyavela uDavid unenhliziyo yokumfuna uThixo nokuguquka bazalwane makholwa nikholwa bathandekayo makasincede uThixo asilondele inhliziyo eguqukayo ngoba noma singashumayela but singenanhliziyo eguqukayo sobuya lo siya kuma open air siya singabantu abanjani sibazala sinjani ngoba bathandekayo